Sesel i bezwen plis sipor finansyel avek kominote enternasyonal, sirtou sekter prive. Se direkter egzekitif Fon Moneter Enternasyonal, IMF, Msye Dominique Strauss-Kahn, ki'n dir sa dan en let ki in adres a kominote enternasyonal lo bann devlopman ekonomik an relasyon avek progranm reform ekonomik Sesel. Sa let sef IMF ti pibliye le 23 Desanm e i adrese a manm kominote enternasyonal. Msye Dominique Strauss-Kahn, en ansyen minis dan gouvernman Lafrans, i dir i pe ekrir sa let swivan demann gouvernman Sesel. I dir i anvi enform kominote enternasyonal lo devlopman ekonomik ki'n annan Sesel resaman e relasyon Sesel avek Fon Moneter Enternasyonal, IMF. Msye Strauss-Kahn i dir Sesel in fer progre rapid pour reetabli son stabilite makroekonomik gras a liberalizasyon son rezim lesanz, azisteman for dan son sistenm koleksyon reveni e polisi moneter ki ti'n byen kalkile. Dan son let, sef IMF i dir ki depi Mars, lenflasyon Sesel in preski zero e to lesanz in remont ankor konpare avek pli boner dan lannen 2009. I dir rezerv ofisyel Sesel aletranze ki ti pros pour fini net in retourn a en nivo akseptab konpare avek milye 2008. Depi Septanm 2009, rezerv deviz etranzer ki Sesel i annan i kapab kouver peyman lenportasyon marsandiz ek lezot komodite pour 1 a 3 mwan. Msye Dominique Strauss-Kahn i dir depans gouvernman anba kontrol etrwat e gouvernman in kontinyen ranmas reveni menm si lanvironnman domestik aletranze i difisil. Sirplis bidze ti 13.4% prodwi domestik brit oubyen GDP dan premye 9 mwan 2009. Sa i vedir en gran lazisteman konpare avek 3.8% pour 2008 an antye. GDP an 2009 in desann pour 7,5% swivan lenpak resesyon global, me i dir ki lekonomi pe reponn dan fason favorab fas a sa bann reform. Direkter egzekitif IMF i dir krwasans ekonomik i ekspekte rekipere a 4% an 2010, avek meyer performans dan lendistri tourizm ek lenvestisman direk sorti aletranze. Sef IMF i dir lakonplisman progranm reform in egzanpler e i pe kontinyen avek plis determinasyon e plis sipor piblik malgre gro problenm rezilta resesyon global. I dir tou bann kriter ek target ki ti'n fikse pour lafen Septanm 2009 in ganny akonpli anba Standby Arrangement oubyen SBA. Trwazyenm revi ti konplete le 18 Desanm 2009 e an tou anviron 17.3 milyon dolar ti ganny verse avek gouvernman Sesel anba SBA. Msye Strauss-Kahn i dir progre ki'n annan dan reform an 2009 in prepar semen pour en zefor mwayen term pour prolonz bann gen an se ki konsern krwasans ek stabilite. Sa bann lobzektif i form parti santral en nouvo laranzman 3 an kot Sesel pou ganny asiste avek 31.2 milyon dolar anba progranm Fon Prolonze, Extended Fund Facility an Angle, oubyen EFF. EFF ti ganny aprouve le 18 Desanm lannen pase pour ranplas SBA. Sef IMF i enform kominote enternasyonal ki la prezan, Sesel pe konsantre lo en dezyenm zenerasyon reform pour konsolid stabilite makroekonomik, retir lobstak ki pe anpes lekonomi agrandi, amelyor performans sekter piblik e siport progranm pour restriktir det piblik pour fer ki gouvernman ava pli kapab siport repeyman son det. Msye Strauss-Kahn i dir ki parmi reform ki Sesel pe al entrodwir i mezir pour ranforsi kontrol finans piblik, met an plas standar gouvernman pli o nivo dan lakonpannyen Leta, reform dan sistenm taks, ranforsi sistenm finansyel e osi amelyor lanvironnman biznes. Msye Dominique Strauss-Kahn i dir menm si ziska prezan gouvernman Sesel in fer sikse dan lazisteman son sistenm koleksyon larzan taks e dan son reform, e menm si in ganny sipor kominote enternasyonal an form bann don ek loan, det Sesel aletranze pa pou anba kontrol Sesel san plis sipor sorti kot bann manm Paris Club ki'n pret Sesel larzan. Sef IMF i alor dir ki Sesel i bezwen plis sipor finansyel sorti kot kominote enternasyonal, an kontan dimoun prive ki zot osi zot in pret Sesel larzan. Msye Strauss-Kahn in alor demann gran partisipasyon dan sa nouvo lof ki Sesel in lanse lo nivo enternasyonal pour esanz det avek propriyeter bann bon trezor komersyal Sesel. E sef IMF i dir sa partisipasyon i en eleman kritik pour Sesel pli byen kapab pran kontrol son det piblik e pour osi siport lekonomi Sesel rekipere.